Yaꞈ nyi teˇ geh g'a k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve le k'o, awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ dehꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, uˉ peunˍ g'aˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ kaꞈ shaw hpawˇ cawˇ ve k'oˆ a k'oˆ loˍ naˉ ne le. Aˬ suˉ yaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ uˉ peunˍ ve zuhˉ ehˍ cawˬ ve k'o hk'aw leh, mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ kaꞈ hpehꞈ sha paw sha ve, ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, pyawˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma shiˍ k'aw g'a kaꞈ caˇ g'a shiˍ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a k'o hk'aw leh, biˇ lawꞈ jaˇ ve, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ leh, biˇ lawꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ g'a taˍ law le. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ca pa taw leh teˇ co peuˬ teˇ co-e, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve, g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ la ve aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ, maˇ htehꞈ maˇ pa leh mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ leh, uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ chi mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ g'a yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ siˍ maˍ chehˇ ve, chaw yaˇ ve raˍzaˍvaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ ve raˍzaˍvaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ, G'uiˬsha a suˉ yaꞈ te leh awˬ hk'aw leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo kanˉ ke a suˉ yaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ lo hk'a dehꞈ mui leh uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, k'aw jaw awˬ k'awˇ lehˬ maˇ heˆ, k'aw jaw hk'oˆ lo hk'a dehꞈ mui taˍ leh uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'aw jaw hk'oˆ hk'a dehꞈ mui taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a leh yonˍ puiˉ tuˬ, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ ha ve yoˬ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ chi kaꞈ poˬ hpeˇ pawˍ la lo g'uiˇ te a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ ha ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kaꞈ, ngaˬ hui na maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi miˬguiˬ htaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ ha ve yoˬ k'oˆ ve, vawˆ ciˇ tiˉ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ kaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, laˇ nyuˬ chehˇ ve, direct te chehˇ ve k'oˆ ve, director te chehˇ ve k'oˆ ve, meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ nyi nyi peuˬ leh meuꞈ keu shiˍ maˇ jaˇ ve, awˬ laˬ awˬ laˬ billion billion hk'a geh cawˬ ve, yaꞈ k'aw hk'e k'ai cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ maˇ heˆ le, miˬguiˬ aꞈ kehˉ awˬ hinˉ awˬ ha hpu uiˍ jaˇ ve poˬ hpeˇ poˬ laˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, hk'a dehꞈ laˇ cawˇ piˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ yoˬ. Te hpanˍ leh hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh deism k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ te hpanˍ leh te hpanˍ kuiˬ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ ve yawˇ hk'aw yawˇ le, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh hpehˇ peuˬ-a ve le. Laˇ hoˍ hkawˇ k'oˆ k'o hk'aw leh, hkawˬ g'aw ve hk'e le naˉ le. Hkawˬ chi awˬ g'aw hpehˇ piˇ-a k'o, caw chehˇ ve k'oˆ chi hkawˬ g'aw paˍ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ g'aw g'aw la leh awˬ hk'aw leh leh k'o se ve, yawˇ hk'aw se ve naˉ. G'uiˬsha kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh nehˬ sehˆ toˉ nehˬ paˉ teˇ paˉ degree teˇ shawˉ tuˬ ve leh paˆ piˇ-a leh awˬ g'aw hpehˇ piˇ-a ve G'uiˬsha chi miˬguiˬ chi hk'aw maˇ chehˇ-oˬ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'oꞈ-e ve, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aw leh ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ te awˬ te hpanˍ leh te hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw htoꞈ ma ve uiˍ jaˇ le. Luˇ aꞈ hkuiˉ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve luˇ laˇ mvuhˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ ve lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ daꞈ k'o miˬguiˬ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, Chi hk'e hpawˇ maˍ ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hkeˆ shaˉ la chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui geh chehˇ leh, uˉ peunˍ ve maˇ te-oˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ-oˬ ve, miˬguiˬ uˉ peunˍ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ chaw yaˇ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ chaw yaˇ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ daꞈ tuˬ ve a, uˉ peunˍ tcuhˉ leh democracy chi chaw kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, chi htaꞈ tiˉ uˉ peunˍ tcuhˉ chehˇ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ awˬ chi hk'e maˇ heˆ-aˬ le. G'uiˬsha chi hk'a dehꞈ te hpanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ te hpanˍ taˍ ve hk'a dehꞈ g'awˇ ciˇ leh uˉ peunˍ leh, chi hk'e chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a ciˉ kaꞈ yonˍ a kuiˬ maˇ cawˬ le. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ tanˬ leh i jaˇ ve hk'a gaˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi G'uiˬsha hk'a dehꞈ a yiˇ te ve, uiˍ jaˇ ve htaꞈ tanˬ leh i jaˇ ve hk'a gaˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˍ piˉ nehˉ teˇ hkeh ce ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui nehˉ a yeˇ maˇ taˍ nehˬ caˍ piˉ nehˉ teˇ hkeh ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha a yeˇ taˍ chehˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ kaꞈ g'awˇ nyi taˍ peuˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ shaˉ le, G'uiˬsha hk'aˬ ma a yeˇ te le, ngaˬ hui ve uˉ hkeh mvuh kaꞈ g'awˇ nyi taˍ peuˬ ceˇ. Hpaˍ nyiˇ mvuh cawˬ shawˍ naˍ maˇ shawˍ le, ngaˬ ve tiˉ k'o k'oˆ gaˇ ve chi hk'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ shiˍ leh g'awˇ nyi a ve k'o, chi G'uiˬsha a yeˇ taˍ ve k'o, chi hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve a ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ-oˬ le. Peuˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve htaꞈ a hk'e le hpehˇ baˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve le. Awˬ nyi teˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ceˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ lawn, mvuhˇ nyi kaꞈ ha pa kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ yaw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ 19 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha le, awˬ chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yehˇ baˬ k'oˆ ve le. Waste, teˇ ceuˬ kaꞈ yehˇ baˬ leh laˇ lehˇ te baˬ ve maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ pon le, no accident, maˇ tawˇ taˍ shaˆ k'oˆ ve maˇ cawˬ G'uiˬsha awˬ pon le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ te chehˇ ve uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ce. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha suˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yanˇ htaˇ, hk'a hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yehˇ chehˇ leh te chehˇ leh yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve Yaˇ hpu, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le ce, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ la tuˬ le. Ngaˬ Roˉmaꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ la tuˬ, hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ hpeuꞈ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ naˇ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh leh, yawˇ htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'o hk'a leh, yawˇ htaꞈ shuˍ la tuˬ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw Chiˇ mvuh liꞈ 117 ka naˆ 28 hk'aw nyi nyi awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui aˬ tuˉ iˉ hkawˇ caˇ caˇ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o leh, In him we live and move and have our being k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve leh hpehꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ hk'a hpehꞈ chehˇ ve, hk'a te chehˇ ve, hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hiˆ naˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ meh tehꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Kawˇlawˇshe ka naˆ uiˍ 1, 17 hk'aw nyi nyi, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ lawˉ cawˬ taˍ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ zuhˉ lehˬ cawˬ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e le le maˇ heˆ le. Hk'a hpehꞈ chehˇ ve, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'awˇ ciˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha yeˬ tcuh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh kanˉ hk'a gu ve htaˇ hk'a geh kaꞈ taˍ leh kaꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 9 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'a htaꞈ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'e le, kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te cawˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ gu a ve hk'e le maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ la ve naˉ, awˬ nu teˇ hk'aˇ cuˇ kaꞈ hpehꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ gu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, oˇ teˇ hk'aˇ ciˉ daꞈ mehˍ, oˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ yaˇ miˇ haˉ maˇ pa taw nyi ma, yaˇ miˇ haˉ paˍ haˉ piˇ leh nyi ma luˬ ve law le teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, hk'a leh, heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ g'a kaꞈ, haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ nyi ma k'awꞈ sha ve hkawˇ le. Ngaˬ hui teˇ k'o awˬ hk'aˇ gu ve hk'aˬ hk'e gu a gu g'a ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai a ve le. Ngaˬ hui hpeuꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui dawˇ nyi a ve kanˉ hk'a gu ve ca ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ leh chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi uˉ peunˍ leh beˆ maˍ leh sheh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha kehˉ daꞈ ve a cuˇ yaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ngaˬ le. Chi hk'e caw caw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw k'ai liꞈ hpu k'awˇ nyi nyi le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'e te chehˇ ve yoˬ le. ငါတို့ ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူ၍ အလိုတော်ရှိသမျှအတိုင်း ပြုတော်မူ၏။ G'uiˬsha ve k'aw jaw hk'oˆ lo aˬ miˇ chaˇ ve sheh k'ai ve hpiˆ kuiˬ yaꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, sheh k'ai chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ. Nyi ma shiˍ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve sheh k'ai haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve cawˬ chehˇ ve le k'oˆ ve, yaꞈ nyi dawˇ nyi yaˇ jaˇ ve g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw kaꞈ, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw kaꞈ, hk'aˇ htaꞈ hk'aˇ htaꞈ k'aˉ k'ai ve, G'uiˬsha chi taw taw shiˍ ve, chi taw taw daꞈ ve, chi taw kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve shehˇ ve chi taw taw g'a hpuˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ ne k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ ve chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇ miˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, g'aw lawˇ peu teˇ maˬ tawˆ la ve, yonˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma yonˍ hk'aˇ tawˆ la le k'o, atheism, atheism k'oˆ chi ဘုရားမဲ့ဝါဒ tawˆ la ve, G'uiˬsha, ဘုရား, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e te k'oˆ leh k'o, G'uiˬsha cawˬ chehˇ k'oˆ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haiˬ ve cawˬ tuˬ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve a, haiˬ ve a leh a ciˉ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi a nyi, oˇ chaw yaˇ pawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, tiˇ pehˍ tawˇ pehˍ daꞈ ve, haiˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ maˇ heˆ. Chi a nyi k'oˆ leh, G'uiˬsha cawˬ ve shaˉ hkiˆ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw chaw chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve a, yonˍ ve chaw teˇ moˍ tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ca dawˇ puiˉ la taˍ maˇ shiˍ-oˬ le. G'uiˬsha cawˬ chawˇ k'ai jiˇ mawˬ, G'uiˬsha cawˬ chehˇ k'o jiˇ mawˬ cawˇ, jiˇ shiˍ cawˇ. Chi hk'e maˇ hpu tcuh laˇ cawˇ, maˇ hpehꞈ la cawˇ. Chi hk'e le le G'uiˬsha yonˍ yaꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Te leh, dawˇ nyi paˍ chi hk'e hpawˇ dawˇ nyi paˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o hk'a leh, David Hume meh ve teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh le, haiˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ ve shaˍ hpawˇ maˇ cawˬ laˇ. G'uiˬsha meh haiˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ ve nyi ma cawˬ kaꞈ, yawˇ maˇ te g'a ve hkawˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ te mawˬ ve a. G'uiˬsha awˬ hk'a leh maˇ daꞈ ve htaꞈ tawˍ taˍ cawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ te mawˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh maˇ te puiˉ ve leh k'oˆ leh, G'uiˬsha te puiˉ te g'a ve htaꞈ kaꞈ na g'a yaꞈ ve le. G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ maˇ heˆ hkawˇ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yonˍ yaꞈ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'a yawˇ maˇ te gaˇ ve hkawˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, hk'e k'awꞈ dawˇ nyi k'o hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le. Oˇ, G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ daꞈ ve, nyi ma maˇ daꞈ ve hkawˇ, nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hkawˇ, maˇ daꞈ ve kaꞈ shaˍ hpawˇ cawˇ ve k'oˆ k'oˆ k'ai a ve teˇ pawˆ le, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te mawˬ k'oˆ k'o, chi hk'e le le ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ cawˬ leh awˬ hk'a leh maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ G'uiˬsha hpehꞈ k'o, a Aˬ htoꞈ ma taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve cawˬ chehˇ ve le k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yawˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa teˇ hpaˍ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la le, yawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la le k'o, fanatism leh k'oˆ ve, fanatism k'oˆ ve yawˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha leh haiˬ ve kanˇ paˆ chi g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te yonˍ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh haiˬ ve kanˇ paˆ chi g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ bawˆ daꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ve g'aˇ chehˇ le. Haiˬ ve tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ mawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ hehˉ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e hpawˇ shawˍ leh dawˇ nyi paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ la ve. Haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve hkawˇ, chi hk'e dawˇ leh shawˍ nyi paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ la ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ shawˍ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, determinism k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ le. Determinism k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ hk'a te-a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ ve k'awꞈ shawˍ k'ai ve teˇ pawˆ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh miˇ yaˇ awˬ loˍ dawˆ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh awˬ hk'aw leh naˆ kawˇ bawˆ leh miˇ yaˇ bawˆ heuˆ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ pawˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ tiˉ te-a pa taw leh yawˇ a loˍ ve tiˉ k'awꞈ shawˍ k'ai ve teˇ pawˆ awˬ pon lo. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ shawˍ k'ai ve teˇ pawˆ, shawˍ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ pawˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ k'awꞈ chiˇ pfuhˍ k'ai ve, chaw yaˇ awˬ vuiˬ ve chiˇ kaꞈ maˇ yuˬ ve, chi hk'e hpawˇ shawˍ k'ai ve yoˬ. Hk'a hpiˆ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e jaw tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve meuꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve aꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw lawˇ pon teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, 13. Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, 13. Venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ ce. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ beˬ maˇ hpehꞈ. Haiˬ ve te tuˬ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ beˬ. Chi Liꞈ hpu hk'aw tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ beˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha haiˬ ve te tuˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ beˬ ce. Oˇ pa ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a yonˍ tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ la chehˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha, taˍ naˉ leh G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve hk'e le te leh, ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve G'uiˬsha te-a ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, chi hk'e te hkanˍ yuˬ leh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˬ laˇ ve tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ beˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa teˇ hkawˇ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'oˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ te gaˇ ve k'o, haiˬ ve htaꞈ jehˇ tcuh taˍ g'a ve yoˬ, te g'a ve yoˬ. Maˇ te puiˉ leh maˇ heˆ. Chi pa taw leh, taˍ maˇ heˆ hk'aw laˬ zuhˬ hk'aw nyi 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 ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'oˆ hpehꞈ k'ai ve, haˉ hpawˇ hk'aw liˇ kaˇ tawˆ la ve, chaˇ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te gaˇ ve k'o, yawˇ te hpehꞈ ve k'o, te tuˬ loˍ ve k'o, maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve htaꞈ te tuˬ maˇ beˬ. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuh. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ tehꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le. Chi hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ yawˇ yehˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hk'aw lo, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve haiˬ ve maˇ daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ leh, yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha te ve ce. Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo ngaˬ hui Chiˇ mvuh liꞈ 105, Chiˇ mvuh liꞈ 105, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ leh, yawˇ hui ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te ve law le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ leh caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ ce. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ yawˇ hui htaꞈ hawˇ baˬ taˍ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo peu piˇ taˍ ve yoˬ. Yehˇ leh G'uiˬsha meuꞈ ve kaˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh aˬ htoꞈ ma te tcuh law le. Teˇ naꞈ htaˇ Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo G'uiˬsha peu piˇ a ve ce. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha peu piˇ ve k'oˆ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpeh hawˇ caˇ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a gaˬ e ve, haiˬ ve maˇ daꞈ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ e tuˬ chi a, G'uiˬsha peu piˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh hawˇ caˇ hawˇ lehꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha yehˇ ve law. Hk'e k'o, yaꞈ shu hpehꞈ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ haiˬ ve dawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ k'awꞈ yehˇ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ hawˇ lehꞈ ve g'a hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo G'uiˬsha jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ te piˇ taˉ ve. Yaꞈ sha meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ pa taˍ taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ chi a, hk'a peu-eˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ laˇ oˇ kaˬ lo hk'a bvuhˆ g'a caˇ g'a dawˬ leh, chaw awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ maˇ la ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ mehˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, Yoˇsehꞈ hawˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ gaˬ la ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi oˇ ve htaꞈ yehˇ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ la tuˬ te taˉ ve, chi G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui maˇ dawˇ a kuiˬ hpehꞈ la chehˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yehˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ k'o G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ htoꞈ ma mawˬ le k'o leh, Chiˇ mvuh liꞈ 25 awˬ hk'aw lo le, 105 ka neˉ 25 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw htaꞈ canˇ tuˬ te piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Nyi le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve G'uiˬsha ve chaw htaꞈ canˇ tuˬ te piˇ leh ceˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ canˇ tuˬ a shu te piˇ ve, G'uiˬsha te piˇ ve k'oˆ ve a le le, canˇ tuˬ te piˇ leh ceˇ nyi, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ te chehˇ ve hk'aˇ nyi k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ canˇ tuˬ ve fawˉ mehˍ tuˬ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ chaw G'uiˬsha k'awꞈ te tcuh ve law k'awꞈ k'oˆ ve htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui na g'a haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ, ponˬ ve hpehˇ ve tawˆ la tuˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ shu mvuhˇ shi miˬ lo te leh awˬ hk'aw leh, ponˬ tawˆ e ve g'a hkanˍ tuˬ, coˇ caˇ la tuˬ, hpeˆ dawˇ tuˬ, G'uiˬsha hkuꞈ hk'anˇ tuˬ chi a, G'uiˬsha chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo canˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve k'awꞈ gaˬ la piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ponˬ ve htaꞈ te taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, fawˉ ve mehˍ ve g'a hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai g'a tuˬ ve G'uiˬsha kanˉ te piˇ taˉ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ 10 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heh la piˇ leh, yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ e tuˬ ve G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ ve nyi ma k'awꞈ heh piˇ ve ceh k'oˆ ve maˇ hpehˇ piˇ tuˬ, nyi ma nuˇ la tuˬ te piˇ htaˇ htaˇ leh awˬ hk'aw leh nyi ma k'awꞈ heh la piˇ ve k'o, ngaˬ hui na g'a haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve nyi ma heh la tuˬ k'awꞈ te piˇ leh, maˇ k'awꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, shaˍ nyi ma heh la leh shaˍ maˇ hpehˇ piˇ k'o, shaˍ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leuˉ leh k'awꞈ tawˆ la ve. K'o hk'a ve chi haꞈ ve hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma hehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai g'a tuˬ le, jawˇmawˇ ve nyi ma heh la piˇ ve k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ hk'oˆ canˇ piˇ lawˬ ve, yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ ve, yawˇ leuˉ leh hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ chi htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yoˇsehꞈ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi a laˬ hk'e, awˬ meh tcuhˉ kuiˬ shuˍ daꞈ ve le. Yoˇsehꞈ Yeˍsuˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ shu tiˉ pehˍ ve g'a hkanˍ ve, shu hawˉ lehˬ g'a hkanˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ law. Nawˬ hui nyi nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a nyi leh awˬ hkuiˉ puiˍ ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a nyi teꞈ chiˉ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ yehˇ shehˇ jaˇ ve chaw tiˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ leh, tiˉ pehˍ ve g'a hkanˍ ve, hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve le. Liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Awˬ lawn htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ leh dawˇ cheˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve k'oˆ ve, သမိုင်း awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve, hpehˇ piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw suh keunˍ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mawˬ ma le k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ loˬ, htaꞈ pehˍ loˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ heuˆ ve hk'aw lo, awˬ leh meuˇ k'o chaw moˍ lonˉ hkawˇ maˇ g'a leh, nawˬ hui ve awˬ suhˍ ngaˬ hk'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh, chaw moˍ lonˉ laꞈ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ ve sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh tiˇ pehˍ piˇ ve. Teˇ pawˆ sha teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ democracy yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw mawˇ ve sha hpawˇ yuˬ leh tiˇ pehˍ haˉ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na, g'aˇ hteꞈ kuˬ heuˆ leh tiˇ pehˍ loˬ, tiˇ pehˍ loˬ, htaꞈ pehˍ loˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chi awˬ democracy ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu te venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu chi ma ma hpoˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ teˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha k'awꞈ chehˇ a ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a caˍ la ve le, A pa-oˬ, Eˇliˆ, Eˇliˆ, lama saˍbaˍhtaˍniˆ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ la ve le. G'uiˬsha k'oˍ hk'aˇ k'awꞈ caˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ laiˉ laiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hkanˍ suh ve, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ ve. G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu a gu G'uiˬsha yehˇ laˇ teˇ htaˇ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ g'aw k'ai ve hk'aw hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hk'aw lo Kaˍyaˍhpaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ oˇ ve teˇ hkawˇ, oˇ ve teˇ hk'awꞈ paw hkuˇ lonˉ te chehˇ ve. Kaˍyaˍhpaˆ chi awˬ paw hkuˇ lonˉ te chehˇ ve. Paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve chi awˬ tuˉ tanˇ tuˬ ve kanˉ te ve naˉ. Chaw teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ chaw ceuˬ awˬ pon suh ve k'o, nawˬ hui awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ dawˇ nyi law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ pa taw leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh chaw awˬ moˍ lonˉ aꞈ k'ai maˇ jaˇ pa taw leh, yawˇ hui dawˇ haˍ laˇ ve, yawˇ hui hkiˉ a laˇ ve, yawˇ hui k'oˆ a laˇ ve. Chi pa taw yawˇ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpawnˬ taˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui hk'e maˇ dawˇ nyi laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw chi ma ma Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai peuˬ mehˍ. Tawˍ laˬ yeˇ te ve law dawˇ leh awˬ hk'aw leh shu shiˍ k'oˆ leh ca te luˬ la k'o hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ maˇ g'a suh tuˬ yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve chi maˇ daꞈ laˇ, nawˬ hui maˇ dawˇ nyi leh laˇ. Chaw chi ma ma maˇ g'a suh tuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve chi maˇ cawˇ laˇ. A shu tawˇ yaw ve le. Paw hkuˇ lonˉ hk'e tawˇ yaw ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ chaw teˇ ceuˬ awˬ pon suh ve k'o, nawˬ hui awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ dawˇ mawˬ nyi laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ a nyi k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai leh awˬ hk'aw leh, oˇ mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ Roˉmaꞈ cuˇ yaꞈ dawˇ yaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ ca te luˬ la k'oˆ leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma maˇ g'a suh tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui tiˇ pehˍ piˇ a, chiˇ aꞈ piˇ a, maˇ daꞈ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh paw hkuˇ lonˉ chi awˬ hk'aw leh chi hk'e tawˇ yaw ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ chaw oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'e te leh tawˇ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ laˇ ve, G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ te laˇ ve, chaw hkawˇ yaw ve chaw bon hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chaw hkawˇ yaw ve chaw bon hkawˇ hpehꞈ ve. Dawˇ nyi k'o, cuˇ yiˍ hk'aˇ nyi k'o, hk'e chi ma maˇ suh tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui tiˇ pehˍ piˇ ve chi cawˇ vaˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw hk'a peu-eˬ pon g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e biˇ la tuˬ ve k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ te luˬ leh, hk'a peu-eˬ maˇ suh tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ tiˇ pehˍ a k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve oˇ hk'e tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chi a ciˉ kaꞈ hpiˆ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve pawehˇ cawˬ kaꞈ chi a yuˬ mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e hpehꞈ la kaꞈ oˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve te tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha g'a ponˬ tuˬ, g'a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi kaꞈ, chaw yaˇ hk'oˆ nyi k'o Yeˍsuˆ htaꞈ suh tuˬ leh nyi k'awꞈ mehˆ laˇ leh te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Laꞈ ka cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hawˉ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve a cuˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, laˍzaˍvaˍ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh te laˇ ve kanˉ hk'aˇ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ leh, miˬguiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai a hpehꞈ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kaꞈ mvuhˇ naw ma k'aw chaw hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˉ hk'aˇ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ g'aw k'oˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ ve teˇ pawˆ le le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chi cawˬ chehˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ haˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ kanˉ hk'a gu laˇ ve law. Mvuhˇ naw ma k'aw chaw hk'oˆ chehˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ gaˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh g'a suh ve htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te laˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ hk'aw loꞈ e teˇ ve teˇ haˉ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ. Mvuhˇ naw ma k'aw jawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mui taˍ leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon oˇ ve hk'aw daꞈ ve tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, laꞈ ka lehˬ shaˉ hkiˆ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hkawˇ e k'a peuˬ ve hk'a shuˍ, laꞈ ka pa taw shonˇ ve maˇ cawˬ. Laꞈ ka pa taw shonˇ ve maˇ cawˬ, g'aˇ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ shaˉ caˆ chi htaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw keu taˍ leh, teˇ geh ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ te g'a veuˬ. Laꞈ ka htaꞈ nyi ma uiˍ g'a veuˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ leh laꞈ ka cuˇ leh aˉ hk'aw lo gaˬ tuˬ hk'a geh te tanˉ laˇ ve kanˉ chi maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ ve bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ caˇ leh hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.